Saludo na nos friendsnan, tambe na nos youtubersnan. Bon bini na otro un video ku nos a prepará pa nos oyentenan. Shon ankora like e page Greg Martes, página Greg Martes, pa nos lo bai keda transmití riba e página Greg Martes. Kora riba YouTube tambe pa nos por suskribí ora videonan sali. Enton nos ta kompartí tambe ku nos próhimonan. Ya nos ta sigui tur e temanan aki ku nos ta prepará ku hopi dedikashon, ku hopi amor pa nos próhimonan. Shonnan, awe nos tin un tópiko interesante tambe. Nos ta bai trata e parti di preparashon inisial pa prokreá. Esaki ta hopi importante pa nos por hasi preparashon promé ku nos bai drenta den asuntu di prokreashon. Mayoria bia esaki no ta sosodé, pero parehanan tin ku konosé nan mes kurpa, tambe konosé di e otro, no ke men di nan di nan pareha promé ku bai prokreá. Esei kalker ora nos ta bin ku un video mas den detayes de parti di konosé kurpa. Pasobra si nos wak bon tiende tin yu Ku te awendia por ta no por konta nan ovulashon òf sikiera sa kiko ta den su profundidat. Ke men di por ta nan sa un ko ariba riba ei, pero no ta tur hende sa. Ora bon nos no ta generalisá, ke men di tin hendenan ku nos a kombersá kuné ku ya tin yu kaba si, pero nan no sa kon ta kon ta e e ovulashon. Nos grandinan tabata bon na tinu shunan, nos grandinan tabata no tabata eksponé un dama na barika, na tur sorto di senario, tur sorto di situashon. Pió ainda pa eksponé na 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 tur hende, por ehèmpel un tio òf un bisiña, un hende ku ta papia la malu henter ora bai ei, ni na tur hende no ta keda mishi ku e barika. Hasta ora si nos wak bon nan ti esakinan por bai mas profundo pero nos wak hasta tin ora un baby ora e nase e tin e percepcion ke no ke bai seka tur hende pero nos ta oblig'é traumatis'é esei tambe ta kosnan ku tin ora ta afecta e e baby di un of otro forma no esei tambe ta topiconan interesante pero nos tin ku wak no mama plus tata Mester tin e sentido hopi elevá, laga nos usa palabra hopi elevá, si ke tuma e desishon pa bai prokreá. Ke men di, por ehèmpel, si si nan dos ta huma òf un di nan ta huma, abuso di alkohòl, si ta usa kualke klase di droga, te asta si ta usa remedi, tin ora tin ku yuda koregí e kurpa i yuda e kurpa. Anto mester balansá e funshonamentu Di e kurpa promé ke men di den tur forma tantu e mama ke tata mester kuminsá prepará nan mes pasobra ya kaba desishon a kai ke men di e promé paso promé ke parti laga nos bisa di tur e asuntu di prokreamente ei ta hopi importante pasobra ambos mester tin e balanse mental e stabilidat emoshonal pa nan mes nan mes mester desaroyo ta yega un plano di hopi madures. Dikon? Pasobra si nos wak bon un un mama no por pasa un barika ta pleita, ban bisa pleita tur ora, durante embaraso kasi henter ora el a keda ke pleitamentu, pió ainda ora kuminsá mamantá. Pasobra nos ta pensa noshonal nos kurpa aki no ta asina milagroso, nos ta studiando e kurpa aki fei tempu nos tin tinu, fei banda shete aña. Ke meni Nos ta bisa, ora hende kuminsá mamantá shonan, kòrda bon, ta un kos biológiko e ta. Ke men di e e mama su sanger, e parti di su emoshon ku tur esei ta kambia e struktura, e no ta, e laga nos bisa e lechi ta bira marga, pa eksagerá, no ta asina eksagerá, pero tin kualidatnan dje lechi dje mama ta kambia ora e mama tin ku keda boi strès, kunsumí henter dia, el a pas'é durante embaraso, Awor ora tin ku mamantá tambe. Ke mende pasobra hopi di nos ta pensa ku tin kosnan ku no ta pasa over riba e baby. Ke men baby no ta tuma kos over. Kere mishonan e baby ta tuma mas tantu kos over ku nos ta pensa. Ke men di einan nos ta wak kon e asuntu ta bai. Su naturalesa ta hopi frágil tin ora, pero ta importante, esaki ta sumamente importante tambe. pa e mama yega na un desaroyo di su madures korporal nesesario. Ke esei ta nifiká? E kurpa dje mama tin ku kabi krese. E tin klir, glándulanan, ku tin ku bai produsí lechi, glándulanan di su kurpa. Su kurpa mes mester kabi forma ku ta alrededor di bintiun aña ei. So nos ta mira mamanan relativamente yòn. Keme e kurpa tin ku kaba di desoroyá, pasobra ora e kurpa mes kaba di desoroyá, e kurpa ta kla ku su siklo, anto e ora e por bai prokreá otro baby. Keme preparashon ku e parti di prokreashon aki ta sumamente importante den diferente aspekto. So kòrda bon, no nos ta bai desoroyá un bida nobo, un bida nobo ta bai inisiá, anto tantu e mama ke tata mester ta prepará pa drenta den asuntu di di prokreá. Tin kasonan di barika no deseá tambe, tambe mester tin nos mester tene nan na konsiderashon, pero esei ta bira otro video paso esei tin otro kosnan den dje ku mas tantu ta kai bou dje parti di prevenshon, no prevenshon di E laga nos bisa pel, kondon, pero tin e prevenshon di e parti emoshonal, ke men e partinan kaminda ku tin hopi otro kosnan ta bini aden ku ta kai den e e grupo, e parti di prevenshon. Awor, mi ke hasi un par di pregunta. Tin hende ta kome den tayó shushi i bebe den glas shushi? Mayoria bia kontesta ta no. Nos ta pone un kurpa limpi den un paña sodá ku ta ole malu? Mayoria bia e kontesta ta no. Nos ta pone meubels den un kas shushi, ku bin kumpra meubel bin buta den? No. Nos ta nos nos laga nos sigui nos wak tambe nos no ta muda na un kas ka para hopi tempu será sin limpi'é promé. Tampoko nos no ta hasi. Nos ta risibí un bishita, bishita avisá, shonnan, ke me bishita bisa ke ta bin. Di un hende straño, anto nos no ta limpia prepará kas. Mayoria bia esei tampoko nos ta hasi. Awor, dikon e preguntanan e strañonan e relashoná ku e tema aki? Awor e un otro un pregunta, Dikon nos ta pone un baby si den un kurpa shushi? Mentalmente perturbá, emoshonalmente desbalansá, anto deskonektá spiritualmente tambe tin biaha. Nos ta bai hasi esei. Ke men di p'esei mi bisa ta hopi sumamente importante shonnan pa nos prepará e kurpa. Primeramente laga e kurpa krese, tantu dje mama komo ke tata, pa nan por ta tienernan madurá, responsabel. Anto pasobra ora nos ta tiener, Tin bias ta hende grandi. Nos tin kosnan ku ta nos ta hasi pa nos, ban bisa, pa nos tin happy feeling. Por ehempel, awe nos a menshoná bebe alkohòl, sigaria, bai fiesta, drumi lat, lanta trempan. Ora nos tin ku bai prepará pa prokreashonnan, e fiesta ta kambia. Por ehempel, un dje konan importante ta ku nos tin ku, aparte di por ta nos tin bai kambia komementu, keseinan, pero pa e kurpa mes. Nos tin ku hasi un limpiesa korporal, limpia tripa. Hopi importante, nos ta bai den detayes di esei, pero nos tin ku limpia tripa, e tin hopi motibu relashoná ku e kurpa p'e ta salú, p'e órganonan tambe ta salú, balansá, p'e matris su su pH. Si e pH di e matris ei shonnan ta zuur òf e ta muchu abou, kereme ta mata tur sperma, pasobra nos matris tin un Ban bisa e tin su mekanismo di protekshon. E e ta bon kòrda bon e ta proteha su mes pasobra un baby tin bai drenta aiden. Anto si e matris ei su pH tin bia tene nan ku tin fluho vaginal mane grandinan ta bisa friu ta pasobra e tripa mester ser atendé. Nos ta topa e kasonan ei nos ta bisa nos ta bai den e parti salú pero nos ta menshoná nan si pasobra ta kon nan ku ta stroba tin ora e sistema nervioso sumamente importante pa e sistema nervioso ei ta traha bon. Ora nos ku bai bai prokreá, e selebre dje mama mester ta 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 mas reseptivo posibel, e sanger mester ta limpi. Ke p'esei esei ta parti di limpiesa korporal ku sigur sigur mester tuma lugá pa nos por tin e parti di preparashon dje kurpe. Pasobra si nos wak bon e mama ta manera, laga nos bisa mashin. Sin animo di ofende nun hende. Mama ta mene un mashin ku ta bai traha e baby. E e tata su sperma mester ta sano. Ke men di kere menshona un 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 kurpa prepará dje tata pa sperma sano no ta men ku un tata ta bebe alkohòl, hala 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 kokaina, etsetera. En todo kaso e nos si nos wak bon no laga nos kita fe dje kurpa un ratu. No hende ta bai kana den mundi òf bai na lènfel bai wak materialnan ku nan a piki segunda, tersera mano ku kuarta mano ku kinta mano pa nan traha kas. Nan ta bai hardware, materialnan nobo. Ke men meskos tambe ora nos ke bai prokreá, nos mester tin nos kurpa sano pasobra ta un bida nobo nos ta bai krea. Otro un punto importante ta pa nos tin pas mental. Pas mental ta hopi importante pasobra hopi bia e mama, e tata tin troumanan anterior di di bida, di relashonnan anterior, eseinan tambe hopi bia ta bay forma e pleitonan ku nos tin ku evitá, e konflikto amorosonan, konflikto emoshonal ku nos tin ku bay evitá, kondishonnan deplorabel tambe por ta di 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 e situashonnan ku nos ta den, pasobra nos mester stabilisá nos mes, pasobra kòrda bo no, nos mester tin prepará kaminda e yu ta bin fiho, por ta muda Ora ta na barika of ora yu kabe nase, mama kuri ku yu fe kas. Anyhow tin hende ku nan no sa bai den nan. Pero en todo kaso kondishon deplorabel tambe nos tin ku evitá. P'e parti di finansas mester pra spar un poko ei pa e kosnan ku tin ku hasi asta imprevisto. Tampoko nos ta bai den detaye di nos ta menshoná nan pasobra aki na e pas mental. Ta e punto principal cu nos tin cu tene na consideracion. Ke men di situacionnan cu condicionnan general ey si nos wak bon cu e yu tin cu bin aden mester ta ban bisa balansa pa nos tin pa e principalmente pa e mama tin e pas mental, balance emocional ke men di e trankilidad e pas interior ey E órganonan nos ta papia di dje pa e parti di limpiesa, pero e órganonan tin ke ber ku nan parti di emoshon tambe. Laga nos bisa nan den purá. Igra tin ke ber ku rabia. Kurason tin ke ber ku legria. Nos nos stoma, nos bòfi ku nos pankreas tin ke ber ku wòri, prekupashon, melankolia. Nos pulmon tin ke ber ku tristesa, ku depreshon. Nos nirnan tin ke ber ku e parti di fobia, angustia. Ke men di, ki nos ke bisa? Ku si e balanse emoshonal no t'ei, anto kada un dje emoshonnan ta desbalansá e órganonan ei ku mester ta trahando sano pa yuda e mucha su desaroyo, su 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 ban bisa su preparacion, pasobra si nos wak bon un embaraso ta nuebe luna, ke men ta den fase e curpa ta haci tur su desaroyo p'e cabi forma e ser humano te ora e mama ta cla ke por duna luz. Ke men conexion spiritual tambe cu ta otro punto, ke men balance di di energia, eseinan ya nos ta bay un tiki den e parti spiritual, spiritual ke men Kosnan ku nos no ta mira shonnan. Ke meni nada asuntu di religion, so di mes e mama ke tata nan ta bai na misa ku nan ta deseá, esei nan ta apart, nos ta bai mete. E parti ora nos bisa di energia, tin e partinan di meridiano, ta riba e kanalnan ei, chinesnan ta hasi acupuntura, nan sa yuda hendenan na barika tambe. Pero huntu ku esei, tin e partinan di aura, chakra, ida, pingala, nadis, etcetera ku ta Kanalnan di energia, funshonnan energétiko dje kurpa ku nos ta konektá na dje. Sena nos por bai Google nan, nos ta wasa mas di dje, pero esei ta e konekshon spiritual ku nos mester tin. Por te mama tin ku pone pia abou, kana pia abou, de bes en kuando òf sikiera pone pia abou. Tur esakinan ta yuda shonnan. Tur esakinan ta yuda shonnan. Nos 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 tin nan bon studiá, bon analisá. Nos bai hasi nan komo tema. Pero nos kier a trece algun par di punto dilanti. Otro un punto tambe ta confiansa total y conexion cu bo pareha. Esey e ta un fase, un desaroyo cu hopi bia nos no ta completa, pero mester yega na amor incondicional. Bo mester ta amigo, amiga di bo pareha. Ban bisa, mester ta di acuerdo tambe kico si, kico no, con educacion lo bay. Kon e tin ku bai, sino kada mayor lo ta bai tin nan idea distinto, anto e yu ta bin e ta sintié mas kómodo si ke mama òf mas kómodo si ke tata, despues e tin ku skohe paso kada un ta siña un kos, un e ta siña sinti mas kómodo si ke dje, si ke otro no, kimen ta kosnan ku nos mester tin definí promé ku nos bai prokreá, si no kere mishonan konflikto lo ta na òrdu di dia, anto a lo largu e yu ta bai sufri. Pa kolmo e yu no ta ni di nos, e yu ta di naturalesa. Ta naturalesa kurpanan di mayornan ta hasi un fabor, anto pa pasa atraves di nos, so nos ta bai laga e muchanan aki. Ke men di ta enteramente otro un kos nos tin ku hasi. Nos ta bai trata tambe ta kere e topiko di kiko ta relashon, kiko ta freimentu tambe pa nos hobensita ku nos hobensitonan sa e esensia di loke ku ta e parti di freimentu aki tambe. Ke men nos ta bai trata esei den otro un video. Tambe pa nos hobensita ku nos hobensitonan. Nos tin e prepará kaba, nos tin basta kontenido ei prepará. Shisho na esaki ta e tema ku nos kier a trese pasobra ta hopi importante, tin hopi kos di nos mekanismo di kurpa ku nos mester sa, pasobra nos a mira, kere mi tin hendenan ta haña chèns di mira sierto kos, ta agradabel pa wak, pero nos haña chèns di wak hopi mucha den kuveus ku slang den nanishi, slang den garganta, den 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 mantenshon di sierto aparatonan, babynan ku parse yui raton chikí chikitu ta nan tin ku bringa pa nan bida. P'esei nos a trata tur e temanan aki pasobra tin ora nos por kome kiko ta, tin hende ta papia ku hende kome pa dos, ke tipiko nan. Nan tin ku nan ku kere nos kuminda mester ta nutritivo, di kalidat, anto si nos kurpa ta limpi Kere mi nos soño ta muy mihó, nos bebementi awa ta mihó, anto nos ta menos stress tambe. Ke men di esei ta idea, so ku ora bo nos a bisa ta un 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 bida nobo nos ta bai trese atrobe den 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 na mundu. Laga nos bisa e asina no. So nan kòrda riba e email tambe, nos a buta e email riba pantaya aki nan union cibernetico at hotmail dot com. Pa nos por registrá. Ku ora bon tin hopi kos na kamindashonnan, kursonan, tambe prinsipalmente nos temanan den sirkuito será, temanan pa mayornan adultonan. Ke men di probechá marka e email Union Sibernetiko Real. Nos ta spera ku e tópiko aki tambe ta ta di agrado, yuda nos hóbennan, hóbensitanan Mamanan tambe ku laga nos bisa, laga nos buta esaki no, nos buta ekinan pa nos pa nos mira ke mendi pa e nos no kompartí e tema aki mesora tendé ku konsiderashon anto nos ta laga nos bisa pa instruí e hóbennan no ke mendi hopi importante. Shonnan danki pa e oportunidad y te otro un video den nos Union Cibernetico Real.